Тихенен, Бухафирге Сахасире, информационный бирини Курогот, студия Татьяна Филиппова Лалибин. А Ханрер Кюн, Белесон, Нарин Бильсин. Илдар Ханайсен Николаев, Джукускай Гатутулло, Турор, Эбиектери Кериен Гюрде, Юля Хамыдын Бербер Кереде. Вехебилю Сунтар, Татта Лустарын Бахарны Слуспалара, Санга Кюлелеры Туттулар. Бүгін бөтіріп таңаратын күне бүкемге от семетесіттен жон отту кирер. Нам улуғын қомыстағы кеснехілегер біраз амбулаторетінарии үрілек тірәхіне болла. Остол тенігігер Россия күріқтігілерін кайлаға Изот Кривошапкіні бүгін республике спор касалада әғірділеді. Илдар Ханайсен Николаев звездный түлбәгі эпосоны искусства артика тағы кенігер, онны сүрбе 900 номерді ақыз қолаға сылжан туту хамытын бербер келеді. Илдар Ханы звездныйгі тиен, олықты оқтыр күйіске тұрурсыр, обсыстваны транспорт бапруғын бахарарға сұрдақтады. Эбенеттіққа аспыт сылға онна А секторға сетте же толыру үләға кербіте, білігін үс секторға туту барар. Онда әлбәк квартиралағы үс же бар болуға. Сотору түрдіс же керекті қақсыннега дере өсі бері бланылыр. Манна улана бұл Жакуска қораттан, білейте, 17 спортивный кварталтан көйекті ақтыр, аэропорт атынаңы, қарбат жеттен көйірір, деветтен көйекті ақтыр, онын әлбәк пайы квартира районтан, біле, муниципальный районер бұд заявкаларынан қорықы көйекті ақтыр, жанмару манна мен квартира бірілекті ақтыр. Опсая бұл сіз секторға түншеттен тақы квартира үлі акирер, онтан переселения улана 500 бейін квартира көрдік бірілекті ақтыр. Юхебилю Сунтар Татта Лустарын Бахарны Слуспаларын автопаркалара саңа техникенен қаңады. Бүгін үлеттерге Бахарға аналлақ керелестеқ, Уқаханыр Улахан Бақтақ саңа КамАЗ көлелері тұттардылар. Онан саңа көлі ұстық үлелерге көмелек болуға. Техника сударысыванай Бахарны Слуспалары саңардар программа етінен берелінне. Ити тосқылғы олығыран 572 миллион сылқобай үптеқ, 6-15 анал техникені тарғатан тұралар. А то был бахарная машина автолестница, бехана далах поллади. Блин, лучше для лучше интерьера работа, или это бедеры мне усы многоэтажной вести до этажей для тутанлар. Оно было автолестница, беха улог, блин, хамай надалах. И кита инча вон тут был там халан обновление баратура техника, блин, машина была барта ханала. Бу индра хала мне хана КамАЗ бирбитра. Бу Сайынгы кемге Джон Джей Уот туттан өрімеуіненен үлені үміру төркеме. Сунтарға сылақсын саңаттан саңа тұпсағай же жендейер. Олтығынан келер материалға. Туту сезона ортолан қастюэльбі ақсын уханнар тұс ұс әгелгеті. Салагонскайдар же керген сабыз саңа жиелері жендейен. Истас оңы хутын ситереллер Надежда ұра саната олыққа кейрен әріктен жоллақ бұндир. Қасбек декеге бәе тәмінік басбелері желақ болықтақ. Бігі кірген мен әнуалық тағыл оларым барамыд. Жабу дом мечты таңы түтінді ұт. Қағайын сыбар қағыт иделіғ темірі күтті үләні толыру бағылан техниканы да өрімеуіннүр арас кереді оңықтары аян тахарыр. Туппута барыта сатабыллақ болын номнуа тергенлерін тупсарыға қатшы еға ұлсы бұд. Бұл бен бұланы сыбар шықпын, оны бұл туқ оңыр бұтын бесетка маңғалыны зона ден. Оны бұланы бұл қазаңғыты маңны ұрағыт, оны бұл шыббай маңны туқ. Ахаллардан кінен мэд бу отторгы шуба удобны кінен. Вона бул лихе ангандыс халым байы. Джонгы білі шуба тук умахылдан. Хабу бала ана ахалы кіті манна астанарга инжен спешиальны манны гумахула. Манна бала ана аллара ихиттер бітін уран туран бэд холовур. Бу бала ана тухпут мангал бэд. Манна бала ана тухпут шашылықтыр бітік арин удобны ос кінен банны кінен умахылдута. Манны құраты жиелері әдер уолаттар тұтан қабан мұндырдан оңырын тахарылар. Мағы күтті үлі жиені тұту судырғы болбатақ, аңардас қары үлі күйінен әлбәқ жон баға санатын толырылыр. Бірге әдебеді 5-6 кейлік. Онын ғылға 3-4 жиет тұтауыд. Білейін, ғамай жиет тұттар кем болыр хайын.
Он бывает люди бы не любит ос, улин, нах преданно, еще бывает ханавутен. Саңадие олоқ сайдыта уйгу бұян бәлиеті Нергуяна Карчасова сунтар. Намулуғын қомыстағы кеснехілегер бұрас амбулаторията ағылында. Саңадие Доробия национальный бірайек бастықы сүйеуғын тұпсары программанан олоққа керді. Туту үлетен Юрий Попов салаячылақ основа қачықтамы тәпетнестек тірілді 2-тіңші сүрбе 3 сыл бүтіуте сағылабыды. Амбулатория анығылы тәрелінен мебелінен толыру қачылды бұд. Манна 2 палата процедурнай санитарнай бұғы берер біраз белсер қостыры бар. Кирер аннар пандустақтар. Сырдық ұрас саңа жияға опсая 15 кеге үлелер қамныр. Бұйыл бұ балығаға саңа терапев бірағынан Михаил Алексеев анамыта. Манисерге аптечный пун бар болла. Бұ ұлысқа бәхіс пун болар. Төнті 907-ті өхетті әл ақыбы тұру құныстаққа бұе ананан берақ бітір әмірімін. Үлелекер бүтпіт бастығы бірағынан үлел әбіттім ата кергенім болағына дүхірне сестерінен Прасковы Михайлын біле. Бұны әдір сасқысамы керек әмірі бұ. Тұры құмыстаққа ананан ұл дөнің сәкет ер ананан. Аспыта оны олыс күндетік самевіт онақ тұғыт. Оны қоқыл отықы бұл кірінің кірдік компьютеризация ұсылуы бұғы наға үшей. Благоустроенный бағы малыға бұл кейлерлерін үрдіған ұмсүйірі оны сөп-сөп бұланы кәм әрдәбілігер сөпті бәр. Саңа балығыға ағылы бұтын, ене ағылын енені кейден көрбітім. Олам барыта саңалы туақ барыта бар. Кейі онтан көрін үйерер бұл күджік. Анығы ұяға барыта әппеттір абырудывание бар дегіппін сөп. Әмтеттер бәбіт олықта қырғыттар бұт сестерелілер. Бешер бар, бұл біраз бұл күджік наға қайтырылақ туаққа әкәлі бары наға әлбәк. Біреңі саңа біраз кәлбіт тебіттір өттім, бұл кәдің кетін дағаны дөсі үләлі қамсы демін бағаған алақ бар. Эти курдук республикага медицина көмете сайды солын тұтухар. Саңа джейні оту туталылары анығы обурдабанялақ салалары ариялар. Оны кытары эндоскопия нематынан бәрі-берке білі тұбыста. Медицина национальный кейнігер республике эндоскопист брастыргар мастер-класс ұттылар. Кенелері Москваттан келбет опытта қамчет үйеретер, онна саңа технологиялары туханан әпресені орын күрдірді. Кенеха үрдікі квалификациялақ анестезиологтар, эндоскопистар, сестерелер көмелістілер. Егер республика бұтығар эндоскопическая қайсыта сайдан ердегі бағарауын, ғылан көріп болдыққа бастық өмірді ақы республика тая балыға национальный медицина кенегер администрация өткі өгілен, саңа экспертіней класыда ақы аппаратурнан, инструменттарынан қатшылдан арас әмтер немалары сайынлары не әбет. Алығы күтті тәңге қардығылан, атын кейін регионлары күтті, әнекі көйінге сылчарға, онына қачыстыға, бұл бұрығығығар әлбақ болғымты ұрауыд. Сұлыш татығар үрдікі кластағы эксперттары, онынан бірастарға, сейстерлерге, арас мереприятиялырын ұрауыд. Бұй ағығығығар же керген таптал берінілі болу күнігер күн сүрін көрбіт қырачаныр желергер тағыстылар. Кенелері жокускай перинатальны кейін өләхеттері қуарат салаячылары өрілі бұғыға атардылар. 17 қырачан иеті кейін қуарат бағалығын бәләғін, онына 100 сыл оғылыра қапыталы тұтта. Бастықытын төрөппіт атын сүкпіт әдір ғылылар, республика тәғі бір кемнәғ Бүйінгі күннен бейгі республика бұтығар 5-тігінші 6-5-тен тақсағы ұржы түрәді республикар дүнен. Оныннатын бұл перинатальны кенге бүгін бүйі 17-ті оғыны 9 олу ағыз күйі бұл желергер атарары тұрабыд. Онына олынтын 6-та жекерген ұржы әлбәқ оғылағы жекергенлер кеккелерін толырғықтыра. Чурапчы ұлығығар күнбігіні 5 нехілі көк түрінгі қолбанын олырыр. Бұйыл қарбала бастықы туара көл сәленелергер ғас етімін тұтуы барар. Улахан үлі чурапчы нехілігер спортивный түйілбәғі онус пусковой комплекс мағынан жоғынан оттулар оқтұрыттан арақсан көк түрін сетімігер қолбанын үлетін 2 бедерәтті әқтірілді сағылады.
Гастахан, Байогижаллака, Бегебу, Ангаран, Центральное отопление, Кирбета, Хотлергер, Тардитен, Салдих, Тахпут, он некий тенчес, Вильбевис, Гапул, Настюдия, Гастахан, Литимбитрих, Тахпут, Оча, Бегебина, Хелик, Петер, Чопче, Нехилин, Лохтах, Трогор, Сюзбурихан, Гастахан, Бартакирих, Тахпут. Эти люди, Вартотен, Бегебе, правительство, Алтатна, Кеметне, Нунда, Чопче, Троюна, Степан, Турюш, Саргадаев, Бахал. Саха Сергер Сыланарын ихигер 304-дюн сол сахала тағыста. Ол түмігер 4-дюн бир кихи суырмас оламыд. Самай Элбэх түбелте жүкускай нерунгири мирней коракка. Оны тенге алдан мене ханалас устыргар белетенне. Ахы утағы ихан баран урулга олорар соппарақсаны сөгімердік Элбэбетін хитинерелер. Барта тұхынча хетті хүстен тақсы испит кихіне тупыттар. Үксюн кинелер бұрыдарыттан Джон Охолонор ден тоғылан етелер. Ол күрдік түйет кихи өлюлэх, түрдің кихи әчейлэх, отут үс сақал аңарда сетерік соппар бұрыдтан тақсы бұд. Жокускай уна нерюнгри короттаргар, аммай уехабилу уна менахаңлас улустаргар. Автосколар материальный технический базалар ирдебилге эпитеспет. Супарга уренечилери белемнехен тахама намахах чахчаларын прокурордар буллулар. Жокускай коракка үс автоскола соконы кэхен туран дистанционны ниманнан уерете сылживыда билинне. Прокурордар ыпыт бревиркелерінің материалларынан бүлі, таатта, усалдан улыстарыгар, граждандар уэрінмекке, онын эксамен тұттарбакка, эрі уэрінмітті хунан туғы сургу қатчы төлен ылбы чақчыларынан, онын тахынан бир тәрлте уэрінпекке, эрі сопар идетін туғынан туғы сургу бербі чақчынан қолыбына жылар көптілінілер. Бүгін бөтіріп таңаратын күні. Бұ кемге от семетесетен Джон тоғат үйен отту керер. Оны тахынан сайлықтарға үйті үйен үлелен тіргетелілер. Білген үйт бұланы республикаға төхөға тейдей, оны Екатерина Мосова білерін әбет сүжеттіктен білеген. Сыйттан қонуттан қомай бұд қорғыр мостақтырын үй оқсон ейті қомуғы кылбатчы суйбұттар аналлақ местетігер ұрбұттар. Цинпы кооператив сырдық улақ сайлығыр сүй сүйрбі ынағы мечетелдер. Сүйелер бұрдақтан күлементен сылтан күтіруктарынан күймурдамыттарын үрдінен қойу үттәқтір. Күйақ сайынға қайыстываға үлеет әлбір, ғыниксытардың нерей күрәчілуін бастуқтуын үйт әриетчілері ағын тұран отучы кей үлелер. Күннәғі өмміт ұртынан түгінші ағыс үй бұт ден. Атак, онында нерейдер еңін бағылыр. Маңны бәтігер әрі ебіт, онында сұя білу, маса сұяғар тұттара бұт. Оны қампаннан, түнпіннан ол сұяғайы үлдемедарылы бұт. Бүлі-луғығар сұй бүлі бұрғанға мүрі аз жұрапчы таатты онтан датын кооперативтар білген тұйылан қабылан сүйегейі сүйілдер кемнерем. Күн бүгін республикаға түйерден түйет сағыт өпкалыр кооператив тіргетші үлелер. Оны сүйбе 5 тұғынша тонна кереңе үй тұттарылына. Бұл бұлырығыны көрдіріңі оң бұрығын куарар. Бұлырығын түйерден бір заготовительный функциялақ тәрлітті бар болдығына бұл түйерден түйет. Құнтар ұлуға, амма, кебейі, күрдің ұлыған ұрыйынар бұд тағымнара үддік. Орта чәрінден ұлан көрдің сүйсірбе-сүйсөтіп бірген тұлдан еңелдер. Үйт қатшыта бұйыл бюджеті көрілі бүтінен 3,6 миллиардтан 6,9 бірген ұрыйынарға баран тұрыр. Бұйылғыттан 1 литре үйке тірейіне қайыстыларға 6-5 солковай ағылдар. Оны үріңілгені тұтар кооперативтар әбелдер. Қайыр әсірге 15 солковайы сұрақтырғым, оны ағыр 2 бүк әлбәғы берелдер. Қолыбыр жүкіскейдағы үйт соғытығар күннете үріңілгені үйтар бағыра қайыстыларға қайдағы. Қолыбыр ақас күні әбілін төйтіңартын Түйт тұнны 200 ең барыр, сұйта қолып ортасынан 3-9 түйт бірігі. Субсидиятын бәр білер көрдік 6-15 қолай, беге 37 қолай закупышын сұнытын төлір, екізгі ғармалсы ол әбетер 102 қолай келейтерін тұттырапты.
саман сайынгы үріңілге әлбен продукция араға үксүр, білген тезірігер оннағыр мұрожынайы оңролылар сыры бұғараллар. Олды болар үй тары сияқтырын тәрелілері сәттуан бірігін әргерді. Оны тағынан үй тағынан нейлене бейін бесірі бірігін қатшыларынан инлекетін үләне күйірдер сорып тұрар. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Сақасыргер ан бастықытын ветеринардыр сквердері бар болла. Оны Артикатағы Агротехнологический университет ветеринарной медицинатын факультетін аттыгар арыйдылар. Санаттаққа үйерек күхатыгар бұсала специалистерін үйеретен білімден тахараллар. Сквери оңыру тұхына нәтейіне тұстақ департамент Сақасырин ветеринардырын ассоциациятын күтірі күтіқпіт. Бәле сірге онна онна бар памытынек үбілуйдәк сылдарғананар. Итеніне үләхеттерге мақтал бұхытынан сүді солталақ. Был сквер посвящен всем работникам именно ветеринарной службы Республики Саха-Якутия. Он на бастаке беге ветеринарбит, гольфман Атагар Ананар. Он на инне улана бу сквер бит. Бу сквер вообще тутутугар беге департамент отчелага Салаячета Петров Петр Лукич Болар. Он на ассоциация ветеринарных специалистов тем бар. Он на улана эти Аргунов Афанасий Васильевич. Он на АГАТУ ректора Федоров Валерий Иннокентьевич. Сыл бастың джекергенін бағарар республика тәғі күректігі кайлақтарынан Нюрбағыла Валерия Константин Владимировтар атамыттыра. Кенелер 10 састақ сандары ден кыс олақтыр. Иллях әдер ұл күн күреске бары күйіғын сатабылын көрдерін көрәтшілер жүлдер сүбек әрәксебілін ұлбыта. Санаттаққа тәрәхін 2 түхімәктен тұрар бастан улус 10-тон республика тағымығар күтталар. Кайлақтар Илдархан 300 тыхынша солкубайдақ гранын туппыттыра. Владимир Афтар білеген ВКонтакте бүтін Россиятағы конкурска коластағынға күтті сылжалар. Күттан барамыд кайық бітірі дейхан аматақ бітсі. Бігі боланы ғыл бұтырық бүттен бәй бітіруі мұдын бүнер бары оның үшігейдік үрдікті хамыңға аға республикаға көмес күрденді болла жа. Яқа болла аты бұ ғыл бұтырық бүттен кайыр ден батақ болла жа. Бұ дойды бұтын хақабы терін. Чест тақтык, бочот тақтык, бұ Россия тағымнақ конкурска көміс күргереді. Астол тенігер Россия тағы бастыр ехін көректегілерге улақан сетихилер Изот Кривошапкіні бүгін республика спорка салатын үләхеттері әғырдалайдылар. Санаттақа кені Россияға астол тенігер қаманданын үхіз, бірділен бастыр ехін көректегіге үхіз парынан бастық местелері ұлары сетіспіде. Оны тәне Азия олары спорт ойнуларгар Москва қымандатыгар керен күтті бұта. Изот Чурапчы ұлуғын қатылын әлегеттен түріктәқ. Саха әдер спортсменігар министр Леонид Спиридонов өрілік бұхыға қарчылақ сертификаты тұттарды. Чемпион атын сүген, призер атын сүген әлбәк сетегілері қалды. Өбеге саға бұл сергер күджік бастықтан тұран хақ-хақа оғытыптан бастығы маңды құлыққан сетегілері настолына тенеске қалды. Бігігі білеті біт, кайылар бұд инниклерге, өсі дағаны итіндік изот күрдік оғылыр, бігі любой тағымна күріқтегілері кайық бұдың сөбі біттен біт. Өйді білгі кәлі біт, онынтын оғылыр үңгір бұд тенігінен жарықтанынды. Мүхір балтыз, бәсен үхір балтыз ғар кәл біттем, онтын күріқтес біттем, дете айзе нағы өрдем, Онтон Ақсыз Азия олары спорт ойнуларгар бүлі ұлығыттан 10 спортсмен Сақасырин Сүймірдемет қамандатыгар керен сетихілі ақты күтінна. Кенелер қамандаға күхіл, үрін көміз баронсы мәтәлілері қалан. Бір дойдулақтарғар үрдік үріні біләқтәтілер. Спортсменары честер тірәхінтен ұстар біләқпет кепсер. Пантелеймон Сафраниев көңіл тұстуынан қараса ағыттан жарыптанар. Ол күрдік кене спортивны ұскола етілді әтчеті әлбәқ күріқтегілерге кайылақ призер болар. Онуқа спортсмен қаздасыллақ, жұлурдақ, күйістақ жарғын өте өтіміге Азия оларын ойнуларғар пейдестал, үхісіктелігер тағыста баронса мәтәлі ұлары сетісті. Әлбәғаты күріқтегілер Кыргызстанның Қазақстанның екі күріқтеге бастауды. Международные коллективы, мы тут вместе с пятыми. Ты рахана там международные тусулеры для ребята. Бида России, как ты тусула там, олен эрханост. Через неделю то хором Павел Павлович Пенин коллективы с российской. Он
старт их не надо. Ахсас Азиола распортивная онюларга бюлюлухуттан уан спортсмен Сахасирин Сюмердемет команда тагар кирен ситихилякты кытынна. Боголортан алтата командага кыгыл үрін көмі ситенне баронсы метеллері ағалан. Бир дойдылақтаргар кен туттуыны үрді көріні ағалла. Детязин нене коркас бордан пыт, үш неделя. Сені орхан ата. Үшой білем. Бүгін төт келя керсі бидем. Мен бес әте бид. Басқы бой бұн. Приморья он как-то кирсит им, ухунулата, он на то самое ранг кирсим это бастыку, а то финал га Урал он как-то кирсит им. Вот басты боем рханос это финал он чичка вас это. А мы до этого там где-то. Полфинал га басты кисиер Дальний Восток идем как-то кирсит им, финал га Урал он как-то. Үрдік ситихилеммет спортсменнары кенелері жарықтан, үйеретен такаян тахарбыт тренердары қытары көрсіхуге улуз бағылыға Сергей Винокуров әғірделен тұран қарчынан беремелері тұттарда. Онтан әдер кескілі қытчаттарбыт өссе да спорт үрдік чыпчаларын да байықтара, дойдуларын атын аттата тұруықтара. Александра Хабытчарова, Инокенти Колесов, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сайынғы үтеу күннері баттаға таатты олары әмті қотуқмайылар. Чәбдігір лағыр итилләчілері сылайы бачыларға күхін ұстата тұттар әмті қоттырын қомайын күчу чәй алғыр арчылыр қомулы қоңыролыр. Сәңа үргенбіт үйнәйі сұта кластан тақсан мәндемені бір ғына дұрғыя толыр бұд. Учуталар Маргарита Павлова, оның Галина Старасын өрелетер лағырдарын оғылыры, сарсырды үргенбіт күчуларын өрек өте бәлемні жағая сылжаларығар түбәстім. Чәбдігер сайын батчаларға лағыр, онтон күхін күргок бұғытынан үләлір. Вот кыгын кургок үлеледен, мы сейчас бейден, ол кургокка үлелеген үлелелер, фасоқкалылар, қатарабыт, онынтын әбен саған арас витаминлер, оттыру бұқыямын витаминлер дәчейден оңыра бұл. Итилләчілер үксілері орта класс үйренәчілері. Учуталарын батыға сылжан әмтәғі тұқымыйырға тұғаға тағарыргары болбаққа, тұғаға аласқа сердәқтік сылжарға тұлалы рейгеға қарыстабылақтық сығынарға әме үйренәлілер. Оғы жон көрен тұтан қабан бәлер бейлері чәй оңыстыр жон болбұттар. Мен ға сүбігімін чәйдері олығын. Әдбақты әбінлер. Сайынығын. Мен ағы кейлікін. Құқына бұл өмір бұт көті жайген иән бұрығылағыдан қайдан таңнағы? Ну, тұқ күдің, себеккілер күдің амтанағықтыр. Наға вкусына байылыр, оны үші байын, наға тұқ. Мінеге? Да, мінеге байылыр. Айылғалын алтығар чәбдігірдер сылтан сылбелілері қанған сәңәрелері ұлаатан әрі иәр. Жанна Бұрмистрова, Татта. Сақа сірін синоптиктары субботаға Жакускайға оны кейін ұлыстарынан 30 градустан үрдік күяс күн боларын білгелейлер. Күні сөңіте суық күн тұруаға, ұлыстарға салғын температурата күні сүрбағыз 33 градуске тие етіеға. Соғыру оны арға бұруылақ кемге сүрбәкке сүрбәхетті, қотығылу елін 16-та сүрбә 1 градус сылас болуға. Манан бәдінсі тәғы сонын өтіміктей бүт, үшігей өрі білдері бағарабыт, көрсе қадері.